Аммаҕа буолаары турар Олоҥхо ыһыаҕар саха спордун төрүт көрүҥнэригэр күрэхтэһиилэр, ону тэҥэ эр бэрдэ многоборьеҕа күрэххэ республика биллэр-көстөр спортсменнара кыттыахтара. Бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр илии-атах оонньуутугар, мас тардыһыытыгар, хапсаҕайга, ох саанан ытыыга күрэхтэр саҕаланыахтара. Салгыы киэһэ Дмитрий Трифонов аатынан ипподромҥа уопсайа аҕыс дистанциялаах ат сүрдүүтэ буолуоҕа. Онтон ыһыах сүрүн эр бэрдэ күөн күрэһэ бэс ыйын 21 күнүгэр киин түһүлгэҕэ ыытыллыаҕа. Манна бастаабыт спортсмен 400 тыһыынча холкуобайы, иккис миэстэ 200 уонна үһүс миэстэ 100 тыһыынча холкуобайынан наҕараадаланыаҕа. Биир хаамай хака кэтэһиилээх спорда ат сүлүүтүгэр бэйэхэ быйыл призовойбут алтыта мөлүнтэ тахса суммалаах буолла. Уопсайа аҕыс забег буолуоҕа ат сүлүүтүгэр бу үс үс сааһыгар дылы хакаттара үүрүөхтэрэ уонна кенчидер эмиэ үүрүөхтэрэ. Бу маннаттан биһиги баһылыкпыт кубога буолуоҕа, забега буолуоҕа уонна бу биһиги убаастыыр ытыктыыр киһибит Николай Архипович Архипов тугар эмиэ памятир эмиэ забег буолуоҕа, ону таһынан булан Ляги кубога буолуоҕа.